Peki burun ameliyatından sonra horlamam geçer mi? Eğer burun kemiği eğriniz düzgün bir şekilde düzeltilip oradaki nazal hava yolu pasajınız açıldıysa horlamanız konusunda bu size oldukça yardımcı olacaktır. Ama unutmayın, horlama sadece ve sadece cerrahi ile çözülebilen bir problem değildir. Başka sebepleri de vardır. O sebepleri çok iyi bir şekilde ortaya koymak lazım. Yani birisi size derse ki ben senin ameliyatla horlamanı keserim, ona inanmayın.